Seemtirnak a tumpi 40. Joseph in thawngtla mang a let. Caan a hung rei deuh tikah Izipt siangpahrang ih sabitti petu le sangtuah hotu in an bawipa cu a thin an hengter. Faro cu a hnaṭuantu pahnih parah a thin a heng ngaingai ih Joseph an retnak hmun siangpahrang inn kiltu bawipa ih inn ah thawng ah an thlak hai. Siangpahrang inn kiltu bawi in Joseph cu cuih thawngtla pahnihte hnenah a ret ih an hna a ṭuanter. Cutiin thawng sungah caan reipi an um tlang. Zan khat ah thawnginn ah Izipt siangpahrang ih sabitti petu le sangtuah hotu an pahnih in sullam neimi mang an man veve. Zingpit ah Joseph cu an hnenah a va feh ih an thinlung nuam lo zet ih an um noihnoih kha a hmu. Joseph in, "Zianghrangah tuihsun hi nan riah a sia zet cuang?" tiah a sut tikah annih in, "Mang kan man veve ih kan mang in letsaktu hitawkah zohman a um lo," tiah an ti. Cutikah Joseph in, "Mang let theinak cu Pathian ih pekmi a si. Nan mang cu i sim hnik uh," tiah a ti. Cutikah sabitti petu in a mang cu a sim ih, "Ka mang ah sabit hri pakhat ka hmaiah ka hmu ih ngek pathum a nei. Sabit ngek pawl cu an cerh ih an cerh vete in a par an par ih a rah pawl tla an hmin. Faro ih hai ka keng ih sabit rah pawl cu ka lo ih hai sungah ka sawr. Cule Faro hnenah ka pek," tiah a ti. Cutikah Joseph in a tican cu hitin in a si: "A ngek pathum cu ni thum a si. Ni thum sungah Faro in a lo thlah ding, a lo ngaithiam ding ih na hnaṭuanmi na ṭuan sal ding. Sabitti petu na rak si bangin sabit hai cu Faro hnenah na pe sal ding. Cuti ih na lamzin a tluang ṭheh tikah hi thawnginn ihsin i suah theinak dingah i hngilh hlah awla ka thuhla cu Faro hnenah rak sim hram aw. Thungai in ka ti asile Hebru mi pawl ih ram ihsin rukmi ka si. Hitawk khalah thawnginn tlak theinak dingah zianghman tuah sualmi ka nei lo," tiah a ti. Joseph ih mang a lehmi cu thuṭha lam a si kha sangtuah hotu pa in a hmuh tikah, "Kei khal mang ka nei ve. Ka mang ah ka lu parah sangkho thum an um ih a tlunta bik ih kho sungah Faro hrangih sang rawhmi a phunphun an um. Asinain cuih rawl pawl cu vate in an ei ciamco," tiah a ti. Cutikah Joseph in a tican cu hiti in an si: "Kho pathum cu ni thum a si. Ni thum ah Faro in a lo suah ding ih na lu a lo tan ding. Na ruak cu thingkung parah a thlai ding ih vate in na sa cu an ei ciamco ding," tiah a ti. Cuvek ngaingai in ni thumnak ni Faro suah cam ah Faro in a kut hnuai ih bawi pawl hmuahhmuah hrangah puai a tuah ih sabitti petu pa le a sangtuahtu hotu pa cu thawnginn ihsin a suah ih a bawi pawl hmaiah an rak hruai. Sabitti petu pa cu a hlan ih a ṭuanmi hna a ṭuanter sal. Asinain sangtuah hotu pa cu a hngawng in a thlai ih a thi. Joseph ih letsakmi vek cekci in an mang ih tican cu a kim ṭheh. Asinain sabitti petu pa in Joseph cu thei nawn loin a hngilh ta. Seemtirnak a tumpi 40.